Misalnya tu ah, ado batu tembok kan. Iya. Lihat itu tembok, dia berlumut. Kenapa berlumut? Karena lama taonggok. Ah, bisa kayak gitu. Langsung jadi lagu aja ya. Lah 25 tu mulai ciptakan lagu atau mulai galak-galak surang tu aja? Lagu pertamo tu mah lagu, oh, pakai rap, pakai ren. Let me again, tong tanyo kaden. Ah, Batopren tu aja ya. Batopren, Batopren. Oh, salah satunyo legend tu Benyamin S. Oh, manjua ameh untuk supayo mereka mbah kiro tu kisah dulu tu jo. Bisa cerita jo? Nah, kuah an jua jo lah ameh kuah. Untuk papakai aja lah gitu. Oh, kalau untuk yang berjasa mungkin masyarakat Piaman sajo berjasa untuk awak. Iya. Tapi ado tu kawan-kawan yang manyupport wak langsung gitu kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik siang manjelang sore dunsanak. Pado siang manjelang sore, kito dihadiri oleh seorang atau narasumber yang luar biasa, yang mungkin ndak asing bagi dunsanak di Piaman ataupun di Sumatera Barat, ataupun di Minang seluruh dunia, yaitu adalah Ajo Buset. Selamat datang, Jo. Selamat Ajo. Siang menjelang sore, Ajo Ere. Siap. Ah, ya, siap, Ajo. Jadi di kesempatan pado siang menjelang sore kini ko, tantu kito bacito lamak jo nak. Buliah, buliah. Iyo, bacito lamak. Iko sabana awak sadang maraton pi lauik tadi. Iya, iya. Batangkok bana tadi, kan? Nampak bulu kaki malu. Iya, iya. Ada wak aja. Jadi untuk dunsanak di mana pun berado, mungkin kito tidak serius-serius, santai aja jo. Betul. Karena memang dari wajah kito jo, ndak ado yang santai doh. Memang ndak cocok wajah serius doh gitu. Awak wajah di pagarahan urang gitu. Tidak ada. Jadi untuk dunsanak di mana pun berado, mungkin kito cerito saketek. Mungkin Jo bisa diceritoan Jo, baa perjalanan Ajo dari awal sampai kini. Yang pasti Ajo bukan perjalanan dari rumah, tapi perjalanan Ajo dari mungkin menjadi pelawak, termasuk sebagai pandai lo balagu, menciptakan lagu. Baa kiro Jo bisa didangar dari dunsanak kito di mana pun berado. Ah, perjalanannyo kalau itu tu, dari balagu dulu baru malawak. Oh, balagu dulu. Oh, balagu dulu malawak jo ya. Walaupun balagu tu lawak gitu. Iya, iya, iya. Urang mandanga lawak jadi lagu gitu. Baa kok lawak, dek suaro awak baliang-baliang tangguang. Jadi memang ndak cocok untuk nyanyi serius, ndak cocok. Jadi perjalanannyo dulu awalnyo mungkin dari suko-suko hobi-hobi mambuek-buek lagu, apo nan nampak bisa jadi lagu. Ah, misalnyo tu ah, ado batu tembok kan. Iya. Lihat itu tembok, dia berlumut. Kenapa berlumut? Karena lama taonggok. Ah, bisa kayak gitu. Langsung jadi lagu aja ya. Ah, seperti itu. Jadi kalau untuk malawak, kalau untuk menghibur urang, mungkin wakatu tu alun ado ilmu wak untuk malawak segala macam. Mungkin khusus untuk jo kawan-kawan, nongkrong-nongkrong jo kawan-kawan. Berarti ado sekolah pelawak aja, ndak dulu ado aja? Ndak ado, kalau sekolah pelawak ndak ado doh. Berarti alam takambang jadi lawak. Oh, jadi lawak. Iya, guru tu salah satu guru bisa jadi malawak. Iya, gitu, betul, betul aja. Jadi dari situlah mulai caliak, mulai cari referensi untuk baa supayo mahibur ko. Dan ambo dari awal berkarir tu, sabalun untuk tampil di depan umum tu, sasudah album kalua, ya. Sasudah album kalua, satahun tu awak ndak barani maambiak acara deh, gitu. Karena itu baban untuk iduik awak gitu. Ketika urang mambayia awak, kecuali awak ndak bisa menyuguhkan yang terbaik lah jo ya. Apo yang ado di pangana urang tu gitu. Jadi ketika itu sasudah album kalua, namo takajuik lah namo, tiba-tiba awak rekaman jo namo gitu. Tu sudah tu disuruh tampil di muko urang. Iya, iya. Sementara ilmu untuk hal nan bantuak tu ndak ado doh gitu. Jadi satahun lah lamo, album kaduo baru awak cubo untuk pentas ka pentas gitu. Kok boleh tahu tahun bara jo mulai jo? Kalau awalnyo tahun 2005 tu lah mulai. Lah mulai tu jo. 2006 kalua albumnyo. Lah 2005 tu mulai ciptakan lagu atau mulai galak-galak surang tu jo? Galak-galak surang alun ado tu, masih galak-galak basamo gitu. Sasuai dengan baban hidup nan wak angkek, dengan apo yang wak jalani, nah, baru mulai galak-galak surang gitu. Kalau dulu waktu mudo-mudo tu alun ado, masih galak-galak basasamo jo dulu. Katiko lah tibo lo baban di pundak wak, tu mulai galak-galak surang. Mulai galak surang. Nah, di situ. Atau mulai galak mancaliak asuah tabang. Betul. Jadi album pertamo jo nan mungkin pertamo apo jo yang mungkin bisa menjadi apo jo? Lagu pertamo tu mah lagu, oh, pakai rap, pakai ren. Let me again, tong tanyo kaden. Ah, Batopren tu jo ya. Batopren, Batopren. Nah, mungkin dalam lagu tu Jo, apo bisa mambuek lagu tu Jo? Kiro ang takana Jo, bisa Jo mambuek lagu. Karano dalam caritonyo Jo mambuek lagu tu kiro ndak pernah batuliah mereka doh. Takana bagitar. Ah, baa kiro bisa Jo. Iyo. Kalau nan bantuak tu, inyo yang penting untuak bahan lagu pertamonyo. Bahan lagu. Jadi, apo bahan lagu, alah dapek saketek-saketek irama, abih ko baru didudukan katiko ka rekaman. Iya, iya. Pasti ditulis lo sasudah tu. Batulis, iya. Kalau ndak ditulis tu pasti serak jo bunyi. Serak, iyo, payah mangameh jo. Inyo lah baserak jo lagu kan. Ndak jo ditulis tu baserak lo baliak. Iya. Nah, takah tu kiro. Jadi memang awalnyo dengan apo nan nampak, nah, itu jadi sebuah ide, dan ide tu tibo ka rekaman baru disusun lah. Walaupun tetap baserak susunnyo gitu, iya, iya. Memang takah tu. Tapi tetap disusun jo, ya? Tetap disusun, gitu. Tapi dari balagu tu Jo, apo kelebihan Jo malawak, balagu, bagitar Jo mungkin selain bagitar? Kelebihan awak barangok, gitu. Barangok, ya? Barangok. Bisa orang lain. Sampai kini lai barangok itu. Dari dulu sampai kini barangok. Itu kelebihan, salah satu kelebihan tu, gitu. Nah, itu patut disyukuri tu Jo, ya. Patut disyukuri. Gitu. Jadi, alhamdulillah, ya. Dari situlah asal muasalnyo dan kelebihan tu kadang-kadang, apo ya, dianugerahkan dengan adonyo kreativitas dengan hal bantuak ko, dengan spontan tadi itu, gitu. Jo, mungkin takana dek Jo mungkin yang menjadi motivasi Jo. Wak dek Garasi Anu tu sumangaik untuk mambuek lagu atau baa. Kiro-kiro ado sia aktor yang mungkin Ajo idolakan, nah. Kalau awak dulu kan ado Superman bisa tabang gitu Jo. Ah, kalau Ajo, gitu. Ah, tu lai lah manonton wak tu. Tapi kalau caliak kan, iko Superman ko lai ndak masuak angin ko di ateh langik taruih tabang ajo kan. Jadi awak bapikia, yang nan di dunia iko je lah, iya, iya. Jadi kebetulan waktu tu awak tahun-tahun tu awak suko hobi, kan ado TV-TV lamo tu, TV-TV lamo. Mancaliak, salah satunyo legend tu Benyamin S. Benyamin S, ya. Benyamin S. Dari situ awak suko mancaliaknyo, salain kalau bantuak kan sabaleh dualeh jo awak, iya, iya, gitu. Sabaleh dualeh. Aktingnyo santiang, sudah tu balagunyo ka mamasuak lo gitu, mamasuak, ya. Ka mamuah jo, ya. Ka mamuah, berarti gitu. Itulah menjadi idola Ajo jo, ya. Betul, betul, betul. Nah, dulu Jo pernah dapek carito bahwasanyo Ajo untuk rekaman tu agak takuik jo rekaman. Pertamo beko suaro awak rancak, awak lai baiyo urang. Nah, pernah pulo Ajo, informasinyo, manjua ameh untuk supayo rekam. Baa kiro tu kisah dulu tu Jo? Bisa carito Jo? Oh, kalau untuk manjua ameh tu anduang wak tu. Anduang tu Jo, ya? Iyo. Jadi ndak ameh Ajo tu, ya? Hah? Ndak ameh Ajo tu. Wakatu tu awak alun baameh lai gitu. Jadi tu anduang awak kebetulan ameh ado dalam tekoang gitu. Dalam tekoang, iya, iya. Diandoknyo dalam galuak gitu. Di dalam galuak tu diimpiaknyo ka tanah gitu. Oh, diandok. Di sinan dikacokehannyo kalua ameh tu gitu. Ha, jadi, ndak ado gitu. Jadi kebetulan tu salah satu support anduang ko, anduang ko mungkin nenek. Ha, iya, iya. Kalau urang siko kan nenek, nan bahaso internasionalnyo nenek. Berarti dekat jo ayah, dekat jo emak apa? Nenek. Kalau nenek, dekat jo emak. Bukan, induak wak tu induak eloh gitu. Induak emak, eh? Ah, gitu. Duo kali induak aja. Induak, cuman awak mamanggia anduang tu atau nenek tu amak gitu. Amak, ya. Amak. Jadi salah satu support dari amak tu itulah. Nah, kuah ang jua jo lah ameh kuah tu. Untuk papakai je lah gitu. Ya, kebetulan itulah salah satu support anduang wak. Iya. Jua ameh ko, sasudah jua ameh yo lah, pai rekaman. Sabananyo rekaman tu gratis gitu. Oh, ndak bayar aja ya? Ndak bayar ado. Jadi ameh tu apo tu, Jo? Ameh tu untuk transportasi segala macam. Oh, pulang baliak. Gitu, ya. Jadi kok apo kebutuhan awak gitu. Pokoknyo kebutuhan salah satu dari situ lah sebenarnya. Oh. Jadi sia yang mambaok Ajo untuk rekam tu, Jo? Karena Ajo kan bagitar-gitar samo kawan. Nah, sia yang mungkin Ajo busek ko rancak mah kito baok rekam, sia yang menjadi apo tu, Jo? Oh, itu, mempelopori Ajo lah untuk itu salah satu pemusik fenomenal lo kini tu. Tetap anu taruihnyo tu Bang Remon namonyo. Oh, Bang Remon namanya. Remon Kuantan. Nah, itulah yang mambawa pertamo rekaman. Brui, wak buek lah lagu Brui ko, lagu Brui ko rancak bantuak e macam. Wak rekam-rekamnyo dulu, cek. Iya, iya. Ayolah, wak buek-buek je dulu. Adih, Bang. Ah, pai rekaman lah ka anu dulu kan, ka Bukittinggi. Dulu kan masih Bukittinggi, Bukittinggi samo Padang dulu, tapi rekaman. Di Piaman lalu aja ya? Alun ado di Piaman dulu. Dibaoknyo lah, awak buek-buek je dulu. Jadi Bang Raymond tu buek musik, awak buek lagu, Bang Raymond tu buek musik, awak buek lagu. Nan mambali alun tantu lai doh. Iya. Alun jaleh produser sia nan mambali. Iya, iya. Dari sinan lah Bang Raymond tu jalan mancari produser gitu. Akhirnyo basobok lah produser yang maanuan awak ko gitu. Untuk sampai terkenal sampai kini lah, Jo, ya. Betul, betul. Jo, Ajo kan Ajo Buset. Ya. Nah, ado yang sebagian menyampaikan Buset tu singkatan, Singkatan. Budi Setiawan. Ya. Nah, ko baa ko sampai ka Buset namo Ajo? Baa ko ndak Budi Setiawan ya? Karena kalau, apolagi genre komedi. Ya. Oke, kita panggilkan Ajo Budi Setiawan. Panjang, Oh, payah, panjang. Anu, payah, MC agak manyabuik tapatah lidah gitu. Ajo, jadi ya. Habis wakatu untuk manyabuik namo awak ajo gitu. Jadi teman kau disingkek aja. Ajo Buset. Gitu. Kau Ajo Bus ni maksud aja ya? Hah? Ajo Bus ya? Itu anu tu, pariwisata jadi atau parirawon jadi lah. Ya, itu beda tu. Itu beda. Jauah tambangannya. Iya. Ya, kalau bus je ya. Jadi, Ajo, dari awal Ajo dulu, bara Ajo dapek paliang enek, kontrak partamo ataupun Ajo mangguang sampai nan paliang gadang? Sampai nan paliang gadang. Iya, nan paliang enek dulu, Jo. Nan paliang enek, Iya. Kalau nan paliang enek dulu baduo wak samo Upik Isil dulu pernah dibayar 350 lah. Oh, di ma tu, Jo? Ka Pasaman. Oh, ka Pasaman. Itu ndak naik oto doh, naiak Honda. Itu awal ambiak acara samo Upik Isil dulu, 350 ribu. Baduo. Baduo gitu. Berarti 700 baduo? Hah? 700 baduo? 350 emang baduo gitu. Oh, ndak pakai 700. 700 doh, 350 lah. Dibagi duo jadi 100, bara tu? 100? 75 lah. 175 sorang, 75, ya. Gitu. Itulah, apo tu, lah jo makan-makan, jo minum. Alah, alah di dalam, alah tibo di sinan, wak, gitu. Pai jo Honda, jo Honda Mio dulu. Honda Mio, ya. Tapi lai ndak usak jalan jo, nak? Hah? Lai ndak usak Honda Mio kan? Kebetulan Honda tu sadang ancak nah jari-jari, ya. Oh. Jadi ndak usak di jalan tu. Ancak, ya. Itu sadang ancak nah jari-jari gitu. Nah, sampai nan paliang gadang bara dapek jo? Sampai nan paliang gadang, ado, ado nan gadang. Itu di ma tu, Jo? Masih di Indonesia, di Sumbar, atau di luar negeri, Jo? Itu masih seputaran Sumbar ado, kalua ado. Kalua, ya. Kalau kalua nagari, ndak ado doh. Urang ndak ngarati nah bahaso awak doh gitu. Oh. Wak bana bahaso Inggris, paniang urang Inggris mandanga. Iya, iya, iya. Nyo ndak ngarati lah sampai aja, ya. Batua gitu. Jadi, Inggris amayang ko aja, ya. What is this? Is lanjut, cek kan? Lanjut kan, arti lanjut, cek kan? Iya, lanjut. Akhirnyo batanyo anu kan, batanyo apo bahaso awak ko, cek. Iya. Awak lanjut, awak lanjut nyanyi tambah paniang, ya kan? Ngarati kan? Ajo pernah, apo, ame tu, mangguang di luar negeri, informasi aja. Di ma saja? Kalau luar negeri mungkin masih seputar-seputaran model di Malaysia. Di Malaysia, ya. Takah-takah tu lah, Di Malaysia pernah aja, ya? Malaysia lai. Di Singapura aja? Kalau Singapura, mancaliak singo aja. Oh. Iyo. Tu baliak, liak? Iyo, mancaliak emang ango je nyo. Cek kan, tu sudah tu ndak ado baliak lah, liak, cek kan. Ndak ancak ko dah panek. Ibo mancaliak anu tu, singo tu, rahang tu. Jadi nyo harus senam, senam anu, senam simin namonyo gitu. Jo, itu kan sejak 2005 atau 2006 sampai kini kan lah lebih kurang 20 tahun, Jo. Hampir, Ajo berjuang dan namo Ajo mungkin ndak asiang untuk di Sumbar, apalagi Indonesia, apalagi di Pariaman gitu. Iya. Nah, Ajo kan ciri khas Ajo santai gitu. Ndak ado gap ataupun bateh-bateh doh. Iya. Ado urang terkenal Ajo mah, analisa sobok doh, basobok semua sistem dulu. Kalau Ajo kan low profile, ado mah low profile Jo. Low profile tu di ateh anu, di ateh paran ko letak napa? Ayo, profil mana? Profil tu. Di ateh, Profil rumah, beda, ya. Oh, iya. Beda tu, Jo. Di bawah sini, Jo. Di bawah, kecek ko paran, paran rumah indak. Jadi, sia yang mungkin menjadi, membuat Ajo hebat, orang-orang yang apo, Jo? Orang-orang berjasa dalam kehidupan Ajo sampai kini mungkin dari awal. Nan takana ajo namo Ajo. Baik nan iduik ataupun yang ndak ado lai. Oh, kalau untuk yang berjasa mungkin masyarakat Piaman sajo berjasa. Masyarakat Piaman, untuk awak. Iya. Tapi ado tu kawan-kawan yang manyupport awak langsung gitu kan. Ado namonyo, banyak lah, ndak bisa sabuik satu persatu kawan-kawan tu doh kan. Kawan-kawan, terlalu banyak gitu. Dan ado yang maniangko, maningga dulu, maniangko Marsol, Marsol? Sisol ado tu. So, di Taratak kampuang. Urang Piaman je, ya? Iyo, Edo Kaliang, tu. Puji Tando, nah, banyak. Puji Tando yang ma aja, yang sejauh ini, ini paling jauh? Yang mana? Sejauh ini, ini paling jauh? Sejauh ini dia yang paling jauh, Ini yang paling jauh. Jauh, gitu. Banyak tu. Ado si Bule, ado si Adit. Oh, banyak yang, itulah. Ndak bisa sabuik satu-satu doh, memang banyak. Pokoknyo kalau sabuik panuah karuang lah, Rajo, nak. Ndak muat di karuang, ndak muat di karuang, kadang tu badan mah muat. Pokoknyo sapiamanan ko lah. Sapiamanan. Yo, sapiamanan. Bajaso untuak Ajo, Jo, yo. Bajaso untuak awak. Dan di situ pulo inspirasinyo ado di Piaman ko, sudah tu sangat mensupport awak dulu di Piaman tu. Kama jo nak syuting, maambiak-ambiak gambar, support sadonyo. Ka mamuah jo, yo? Ka mamuah. Itulah masyarakat Piaman tu. Apo yang, apo Jo, pesan ataupun motivasi Ajo untuak generasi mudo? Karano setelah Ajo, yang model Ajo ko payah mancari, Jo. Untuak generasi muda, untuak Ajo. Pesan dari Ajo. Pesan dari awak untuak generasi mudo. Iya. Buek je lah nan takana. Oh, nan takana. Cuman hal yang positif. Positif je, ya. Jan sampai negatif. Kalau negatif, tasentrum, Pak. Tasentrum, ya. Gitu. Bisa tatagak ambuik. Bisa tagak-tagak ambuik. Jadi, selagi baik, lakukan. Lakukan je, ya. Iya. Kalau ndak baik, berhenti melakukan. Lakukan, jangan tasentrum tadi kita. Iya. Iya. Tagak-tagak lah rambuiknyo. Tagak-tagak. Nah, model tu, Jo, kito buek minum, Jo. Masih Allah, kecek awak kok anu, untuak properti kan, untuak diminum. Untuak minum ajo. Asli aia ajo. Iyo, awak nak mangecek aia ko nak bapaluah. Iyo, pakai ringgit ajo. Ini samo sajo. Lai. Beda se. Beda se. Iyo. Awak pipia agak condong. Oh, iyo, awak agak gediang jo. Ah, iyo, itu tu. Mungkin aia agak banyak ajo. Iyo, dek baru, dek baru samo. Jadi agak manih siko jo gambar nan. Kok awak sangajo sangenek es, eh? Lamak, ah. Kau mambayia kau ndak? Apa kau lamak? Sponsor bak ajo. Ndak, antu. Ah, ndak, ndak. Ah, Jo, takana awak, Jo. Dari dulu sampai kini tu lah bara buah album nan Ajo buek? Oh, dari dulu tu. Kalau dulu tu awak kan ciek saalbum, berarti ciek satahun tu ciek album. Ciek album. Ado nan ternyata ndak ciek satahun doh, ado lo duo satahun gitu. Oh. Setelah itu tu ajo ya? Ado, yo. Jadi mungkin ado 15-an mungkin, 15 album mungkin baru. Ka sarolah ajo ya? Iyo, karano awak ciek satahun, ciek satahun kan. Oh. Karano kalau banyak-banyak awak buek, anu, paniang kapalo awak. Iyo, jadi ndak talok dek anu ko doh, beko barasok kapalo kan. Jadi cukup ciek satahun, alah, ciek satahun. Tu gitu. Ciek tapi padek je ya. Ah, tu ah. Nah, Jo, mungkin agenda Jo yang untuk jangka panjang kiro-kiro lagi, Jo. Yang lah Jo catat-catat dalam buku ya. Ah, awak ka situ, ka situ, ka kama aja mungkin agenda jangka panjang aja. Oh, agenda untuk acara-acara. Ya. Agenda untuk acara-acara masih seputaran Sumbar, ka Jawa, takah-takah tu jo baru. Jadi, mungkin bulan Desember, insya Allah, ambo cubo, tu adiak-adiak atau kawan-kawan tu ado rencana ka mambuek. Untuk baa? Untuk baa? Ah, caliak jo lah bisuak. Ah, caliak. Ya. Iya. Apo isi beko tunggu ya. Iya. Nyato tu. Nah, mungkin adiak-adiak yang menjadi kenangan bagi Ajo ataupun orang yang berkesan bagi Ajo, yang mensupport Ajo selamo ko, adiak-adiak yang selamo misalnyo ado kegiatan-kegiatan yang selalu mensupport Ajo, sia mungkin, Jo? Itu yang kanai tandoan tadi tu. Yang tandoan tadi tu, ya? Iya, si Puji. Oh, si Puji. Sejauh ini ni paling jauh. Cuman ado kawan-kawan. Adiak-adiak lain. Adiak-adiak lain, iya. Komunitas-komunitas mungkin yang mensupport Ajo ataupun setiap hari samo Ajo gitu kan. Komunitas itu sampai kini ndak tahu doh. Ndak tahu. Cuman ado duduak, anu, Jawa ado tu. Cuman komunitas ko ndak tahu namo ado. Komunitas Poren atau komunitas apo namo yo. Pokoknyo namo ado komunitas, ya? Iyo, tapi ado. Poren, ya? Ah, komunitas Poren mungkin. Komunitas a lai kiro-kiro, Jo? Hah? Ado komunitas lain ndak? Ado, komunitas ula sanduak gitu. Cuman sanduak ula pai gitu. Iyo. Ado ajo tu. Itulah gitu. Cuman, pokoknyo adiak-adiak tu luar biasa lah. Walaupun wak komunitas ndak pernah, karena wak samo sado gitu. Jadi, apapun itu, kita bersama. Iya. Ah, gitulah. Apalagi yang bermanfaat, Jo, ya. Ah, yang bermanfaat. Ah, Jo, dulu kan media sosial kan ndak ado, Jo. Iya. Ah, dulu kan Ajo balagu banyak namonyo di radio, terang urang kan. Iya. Kini lah bisa di TV, lah bisa di medsos atau di Facebook lah kan. Iya. Nah, dengan ado media sosial ko, apo mungkin menjadi, apo Jo, perubahannyo ataupun persiapan Ajo mungkin? Persiapannyo kalau awak pribadi, mungkin awak harus masuak ka medsos tu salah satunyo. Karano kalau ndak masuak ka medsos tu, awak ketinggalan awak. Iyolah. Ketinggalan mukasuik dalam arti salah satu media promosi untuk awak gitu. Lai ado jado Ajo ko lai, gitu. Itu salah satu. Lai ado je lai je. Berarti dulu kan ado Indonesia, kini ado Indonesia, harus dimanfaatkan mano Ajo ya? Betul, betul. Itu salah satu itu. Untuk fan-fan awak kan mungkin bisa mencari awak di media sosial gitu. Kalau dulu kan zaman kaset, jadi kalau kaset tu yang media promo tu urang nan manjua VCD. Oh iya, iya, VCD. Iya. Di rumah pasti ado digital. Ado gitar. Digital, ah, iya, di Iya. Apo namo VCD, apo namo itu? Yang bulek tu je. Ah, yang bulek tu gitu. Balubang tangah tu. Ah, jadi media sosial lah mungkin salah satunyo tukang jua kaset tadi. Tukang jua kaset. Iya. Kalau kini, ado lo media sosial, awak harus mengikuti tadi lah. Kini media sosial apo Ajo pakai Ajo? Bia dunsanak di Piaman atau Sumatera Barat bisa lo mancari Ajo. Media sosial yang pakai wifi perai tu yang langsung gitu. Wifi perai lah lo. Oh, kalau yang wifi perai itu maka pokoknya ada tu. Ah, maksud dia ada, gitu. Ya. Ada Facebook, ada kini ko lah mulai lo Instagram. Facebook ko namo Ajo Buset je. Ah, namo. Iyo, Buset Ajo Neo. Ah, Ajo Neo. Tabaliak-baliak tu. Ndak Ajo Buset doh, Buset Ajo. Buset Ajo Neo. Buset Ajo Neo. Gitu. Neo tu arti baru. Oh, baru ya. Iya, kalau no tidak. Tidak ya. Kalau yes, oke. Oke. Ah, iya. Kalau di TikTok Ajo, ado lo misalnya aja. Medsos aja. Ah, apo namo eh? Buset Ajo. Ajo Neo Buset aja. Atau Buset Ajo? Takah tu je nyo. Instagram aja. Oh, Buset Ajo lah. Buset Ajo. Underscore Ajo, gitu. Ah. Berarti tigo tu je pakai ya? Tigo tu. Lah, yok cubo pakai Twitter, baku tak, wak. Payah awak ado nan jaleh ko jalah aja kan. Ado YouTube, ado lah, Jo? Ado YouTube ado, Jo. Kalau YouTube, Buset Official. Iya, iya. Buset Official. Nah, informasinyo Ajo baru mambuka Facebook, Buset Ajo Neo tu, baru barari baru? Alun, bara ko? Lah sampai 10 hari dah, nak? Sabulan, sabulan ko baru aktif baliak main Facebook. Iyo, karano, apo namonyo, awak tinggal di Thailand, sinyal kan kadang tagang, iya, agak payah. Wifi perai ndak ado. Ah, wifi perai payah lo. Jaringan lo masuak sinan doh, gitu. Berarti acok Ajo di lua ma-upload doh, nak? Wifi perai nyo lua? Ayo, acok di lua awak ma-upload. Cuman kadang-kadang, yo itulah, hotspot ado lah. Hotspot ado lah. Ndak wifi je doh, hotspot ado lah. Berarti hotspot sabalah. Hah? Tetangga sabalah atau hotspot di rumah? Kadang-kadang awak pasang jo pakai hotspot awak sorang bisa. Nambah. Ajo ko memang luar biasa dunsanak. Iya. Baru 20 hari mambuek Facebook, alah 10.000 pengikut Ajo. Yo, alhamdulillah, awak heran lo. Itu Ajo suruah urang maikuti Ajo atau baa tu, Jo? Nah, tiba-tiba je kan, awak iduikan Facebook mah. Tu lalok malam kan. Pagi lah banyak. Takah tu jo salamo 20 hari ko gitu. Berarti salalok banyak deh, ya, iyo. Jadi untuk dunsanak yang nio follower banyak, lalok lah malam. Ah, lalok lah malam. Iyo, bangunlah pagi. Ah, bangunlah pagi. Tidurlah malam, bangunlah pagi. Lihat media sosialnya. Kalau tidak bertambah, tidur lagi. Tidur lagi, iya. Takah tu gitu. Aduh. Sakik ini. Jadi dunsanak, mungkin itu cerito lapeh samo Ajo. Iya, iya. Dan dari program Podcast Info Pariaman, kami mengucapkan terima kasih banyak, Jo, alah maluangkan wakatu kamari. Samo-samo, Jo. Sambiang bacito lapeh. Betul. Tapi sebenarnya ndak ado lapeh Ajo, aia ado kan. Palapeh dahaga namonyo. Oh, iya. Walaupun snack kan ado, Jo. Ndak masalah ado. Ndak ado, Jo, ya. Inyo kadang-kadang snack tu tidak harus ada. Tidak harus ada. Yang penting ada hausnya. Ada hausnya. Ah, iya. Itu. Jadi, terima kasih dunsanak di mano pun berado, di Pariaman ataupun di Sumatera Barat dan di seluruh Indonesia, tentang biografi Ajo Buset ataupun Ajo Budi Setiawan yang ado di muko kito kini. Mudah-mudahan bisa menjadi informasi dan menjadi referensi bagi dunsanak. Tapi yang pasti, Ajo Buset tidak akan tidur. Karena nyo pagi jago, Jo, ya. Malam lalok, pagi jago. Pagi jago, kalau kurang, anu, pengikut lalok baliak. Lalok baliak. Gitu. Iya, gitu. Pokoknyo jan sampai lamo lalok, Jo. Harus jago pagi. Harus jago pagi. Jadi, dunsanak nan pecinta Ajo ataupun fan, namanya fan. Adih. Fannyo Ajo, Ajo akan tetap berkarir dan berkarya untuk Piaman dan Minang ataupun Sumatera Barat pastinyo. Yang pasti tetap berkarya. Mungkin itu sajo. Terima kasih, Ajo. Yo, dan terima kasih untuk dunsanak di mano pun berado. Ambo Ajo Eri mempamit dan ambo Ajo Buset. Ah, Ajo Buset. Mudah-mudahan terhibur. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh.